Welcome to the leading site news. Adap porphai phli thang pen pele apor Mohesh Teron ahem ingnam ingnar phridamlap. Niphai 31 adap porphai phli thang pen pele apor Naharsola Bhomkuru arni kecho ahithi adunghet kedo Mohesh Teron ahem ingnam ingnar todap alom ahem phridamlapsi hem arlo kedo ason an kulat aphan pu kachobi ason heihui penang an panok tekang pusi birta ridamlong. Lakha 25 Nilip constituency Chokihola Police Station keparlo Silonijan Range angkang Bogijan Forest Beat account adunghet Naharsola Bhomkuru arni kecho ahithi adunghet kedo Mohesh Teron ahem ingnam ingnar hem kiphri tekang-et ajok ning dukpiklo pusi Mohesh Teron lapen alangli chor atum birta nangpachinidun. Nelitum arong alom ke hem ingnar nangkiphri pu ke lam kimi kalilo. Aningkanvang ta don 5 don 10 sose hem kanohokdun puta nangpachinidun. Lapen nelitum ning kethe ke lason helo, pakka ahem mate RCC ahem jongsi chikimlote ingnar heihui penta jokponpo pusi ning chethelo. Bonta pakka ahem jongsi jokdun un-e pulote ning kethe jutkoklo lapen kedo kedam ta phere meme khangjanglo puta nangpachinidun. Bonta Arnam akera pen monit apran ke majok aphan ta ot tekang kelang lapen mesen me-et pensi monit atum dothak longlang puta nangpachinidun. Nelitum kedodun ke Golaghat border Bijuli a-ingnam lapen Langkar Om mate Gorompani a-ingnam adui ahoi alongsi kedodunlo, bonta Forest Department atum adunghet dokok ta duty mate patrolling kevangvepin pen thekdun longlelang lapen non ason kopine akesung kepho dolo pulote lason ahutsi vangrai titi chot puta nangpachinidun. Mesen ahut puke patrolling amatsi kevang thekdun longle lapen kesung kephovek Mohesh Teron lapen alangli chor atum labangso alamthe nangpachinidun. Kedamtang penang an nelitum arong pen hem rit kanohokdun ke dopiklo. Ingnam ingnar hem nangkiphri dopiklo, bonta disaster management lapen council anparta forest department pen akerap kipi kepajir puke ave pusi alanglitum nangpachinidun. Lason pulote kopi aphansi ning chethe dam athai dolang ma pusi kesung kephovek atum kaningri pen abirta nangpachinidun. Nilip pen Kolom Sing Teron report, The Leading Site News.